Salut à tous, c'est Max au Creature pour une nouvelle vidéo. Alors, on nous a annoncé sur Color Switch. Alors, je vais pas beaucoup jouer, je sais pas quand ça va s'arrêter. On va faire un challenge et je vais aussi vous dire que je vais faire des unboxing. Alors, voilà. Alors, des fois... bah non. Non, désolé. Voilà, alors là on va faire, là on est en train de faire Gravity. Gravity. Quel tour est fait? Warp. Tiens. En plus c'est bien ici hein, que ça s'arrête. Hop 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 hop. Alors, hop. Voilà, on va ligne. On va essayer de le continuer. Alors, ah oui, lui est bien lui. Oui. Alors, encore on va faire 3 et ça va être bon. Ouais. Black and white. C'est un. Ah oui. C'est quand même chaud. Voilà. Maintenant, on va essayer quoi? Cave. Alors voilà. Encore, ça va être bon. Qu'est-ce qu'on pourrait faire? Slim split. Ah ok. Alors c'est la fin de cette vidéo. Alors si vous l'avez aimé, n'hésitez pas à la commenter, à la partager, à liker et à vous abonner. C'est tout pour cette vidéo. Je vous retrouve dans une autre vidéo. À la prochaine. Ciao.